Yawng hkra ngwipyaw kabu gara ai chyeju lu la lu mu ga. KBC nsen, Muna Online TV Karai Mungga lamang kaw na yawng hkra hpe e kabu gara hkap tau la ga ai. Dai na na ahkying aten hta e Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm n-gun la na re. Tsawra ai nu wa ni, lai wa sai shaning kaw nna anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, COVID-19 a majaw mung, ya dai ning mung masa a majaw mung, anhte hta e hkyi ba ai lam, myit ru myit tsang ai lam aten ni law law nga sai. Anhte a wenyi myit masin ni mung, grai rai nna pu ba ai ahkying aten ni nga sai re. Dai majaw, dai na na Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe e, asak ntsin jaw ai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga hte e anhte jawm n-gun la na re. Shawng nnan Chyum laika hti na, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 4, kaji 13 hte 14. Shaloi Yesu gaw, "Ntsin ndai lu ai wa kadai mung, hpang bai gara na ra ai. Ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai. Dai ngai jaw ai ntsin gaw, dai wa hta htani htana asak a matu lui pru ai hka hpawk tai na ra ai," ngu nna shi hpe htan wu ai. Asak ntsin jaw ya ai Madu Yesu Hkristu ngu ai ga baw kata kaw e, ga baw kaji lahkawng hte e n-gun jaw mayu ai hku re. Shawng nnan nambat langai, Yesu gaw yubak lu ai ni hpe tam nga ai. Ya ndai Yawhan laika daw kaba 4 kaji 4 kaw nna 26 du hkra anhte hti yu ai shaloi, ndai Chyum ga hta Madu Yesu Hkristu Sukha ngu ai mare hta Samari num hte hkrum shaga ai lam re ai hpe mu mada lu ai. Sukha mare de e Yesu Hkristu hpa majaw du wa ai ngu ai lam hpe loi mi tsun dan mayu ai hku re. Yuda mung kaw nna Galile mung de lung wa ai lam ni law law nga ai. Ndai law law nga ai kaw nna, Samari mung hku lai di wa ra ai lam, Samari hku nna lung wa ai lam gaw kadun dik ai dingtawk lam langai mi rai nga ai. Hpa majaw ta nga yang, kaga lam ni law law nga ai, ya Madu Yesu Hkristu Galile mung de lung wa lu na matu, Yuda mung kaw na Galile de lung wa ai shaloi, kaga lam ni law law hku shi mai lung wa ai. Ga shadawn, Yawdan hka makau hku garet nna mung mai lung mat wa ai. Rai timung, ndai ni gaw tsan ai da. Rai yang, hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai lam hpe Galile mung de lai lu na matu, ndai Samari mung hpe lai di ra a ta, ngu ai lam hpe yu ai shaloi gaw, Yawhan laika daw kaba 4 kaji 4 hta nan, Galile mung de e lung wa lu na matu, ndai Samari lam hpe shi lai di ra ai, lai di lu na re, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Anjang ndai Samari mung hku nna, dingtawk lam hku nna Madu Yesu Hkristu lai lung wa ra ai, lai di wa ra ai lam hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu magam bungli kaba galaw ra ai, Karai Kasang tsatsam ai magam amu kaba hpe galaw ra ai lam nga ai, ngu lam hpe mu mada lu ai. Dai gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e htawn tsun ra ai, ngu ai ndai lam hpe mu mada lu ai hku re. Maga mi hku tsun ga nga yang, ndai Samari mung hta yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkan tam na matu re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Anjang Sukha mare makau na hka htung ngu ai shara hta Yesu Hkristu hte Samari hkrum ai. Ndai Samari a num, Samari num a lam hpe, shi a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, Samari num gaw yubak mara lu ai wa re ai. Shi kaw e madu wa n re ai la ni hte nga sha ai wa re ai. Makam masham lam hte seng nna shi hta grai gawng kya ai lam hpe mu mada lu ai. Nna ndai Samari num gaw Madu Yesu Hkristu shi hte rau ga shaga nga tim, kadai re ngu hpe shi atsawm hkrak n chye wa re ai. Hpa majaw, shi gaw shi a bungli hta sha shi gaw pyaw taw ai, shi a bungli hta sha shi gaw kyin taw nga ai. Dai majaw gaw, mai kaja ai magam lam ni hta shi shang tsap nna, hkan nang na ngu ai lam shi a asak hkrung hkawm sa lam hta n nga ai, ngu ai lam ni hpe mu mada lu ai hku re. Rai yang, ndai kaw e, Samari num gaw Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai hpang kaw nna, shi a asak hkrung hkawm sa lam gaw galai shai mat wa ai lam hpe e mu mada lu ai. Yawhan laika daw kaba 4, 28, 29, ndai kaw e hti yu ai shaloi, kaja wa shi Yesu Hkristu hte hkrum ngut ai hpang, grai kabu ai hte, dibu hpe tawn kau da nna, mare de nhtang wa mat ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu nga ai hku re. Yang ndai kaw e yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw Samari mare mung hku nna lai wa ra ai lam gaw, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkan tam nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Tsawra nu wa ni, COVID-19 ana a majaw mung, mung masa n pyaw ai a majaw mung, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta grai myit hkyi lit li ai aten ni anhte hta nga lai sai. Grai rai na, myit ru myit tsang ra ai, tinang a dinghku kata hta yak hkak ai lam ni, mayak manghkang lam ni, law law hpe hparan nna, myit tsang lai ai lam anhte hta e nga sai. Myit pyaw ai, simsa ai lam, kabu gara ai lam, n nga ai daram, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta nga lai saga ai re. Dai yak hkak ai kata kaw na, anhte a aten shama kau, jahtum kau re ai aten ni mung anhte hta e law law nga sai. Tsawra nu wa ni e, wenyi myit masin gawng kya let anhte sak hkrung ra ai aten ni anhte hta nga sai. Wenyi sak hkrung hkawm sa lam gawng kya let nga ai anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw tam nga ai, anhte hpe shaga nga ai, shi hte rau aten jaw na matu saw shaga nga ai. Mahte laika daw kaba 11 kaji 28 hta, hkyi ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, nga na Madu Yesu Hkristu shaga nga ai. Madu Yesu Hkristu hpang de anhte wa nna, anhte a myit hkyi lit li ai, myit pu myit ba ai lam ni hpe Madu Yesu Hkristu hta ngwipyaw ai kabu gara ai chyeju hkam la lu na matu, Yesu hpang de anhte sa wa ga, ngu na nambat langai hta n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta gaw, Yesu gaw yubak lu ai ni hpe asak ntsin jaw ya ai, ngu ai lam hte n-gun jaw mayu ai re. Ya Yesu Hkristu a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, shi dinghta ga ntsa asak hkrung nga ai ahkying aten hta, Yesu gaw kang hta ai ni, yubak lu ai ni hte rau aten shama ai, dai ni hpe shi aten jaw ai. Ndai hpe Hparishe ni mu yang mau ai, yu n-gun n lu ai, hpa majaw yubak kap ai ni hpe e Yesu Hkristu kanawn ai majaw, Yesu Hkristu hpe jahpoi asawng ai lam ni mung law law nga ai. Shaloi Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta? N-gun ja ai ni tsi sara n ra ma ai, machyi ai ni sha ra ma ai, dinghpring ai ni hpe shaga na n rai, yubak kap ai ni hpe shaga na she ngai sa du nngai, nga na Madu Yesu Hkristu tsun nga ai hpe e mu mada lu ai hku re. Marku laika daw kaba 2 kaji 17. Ya ndai gaw e, Yesu Hkristu gaw yubak kap ai ni, kang hta ai ni hte kanawn nna, Yesu Hkristu shanhte hpe tsawra ai myit madun ai lam gaw, dai ni hpe asak ntsin jaw mayu ai majaw rai nga ai re. Yang Yesu Hkristu jaw ai asak ntsin gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang kaw na kumhpa rai nga ai. Dai kumhpa gaw htani htana asak kumhpa rai nga ai. Galaw shakut nna lu ai hpaw n re ai. Karai Kasang kaw na lai lai jaw ai kumhpa re ai. Asak ntsin gaw yubak lu ai ni a matu re. Yuda makam hta e, n hkru n kaja ai bungli galaw ai ni, kang hta ai ni, hpye ai amu galaw ai ni hpe yubak kap ai ni re ngu na shanhte masat ma ai. Dan na Karai Kasang a kumhpa hte mung n ging n dan ai ni re, dai hku na shanhte mu mada ma ai. Rai timung, Yesu la sa wa ya ai Karai Kasang a kumhpa gaw yubak lu ai ni a matu, shanhte uhpung uhpawng kaw yubak lu ai re ngu na masat tawn da ai ni a matu re ai hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw Yawhan laika daw kaba 4 hta e madun tawn da ai lam hpe e mu mada lu ai. Anang myit shawng e tsun ai hte maren, Samari num a lam hpe yu ai shaloi, yubak kap ai wa re, n se n sa ai amu ni shi galaw ai. Rai timung, ndai kaw e Yesu Hkristu gaw yubak kap ai Samari num hte shaga nna shi hpe htani htana asak jaw ya ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Yubak lu ai num, Samari num gaw Yesu jaw ya na asak ntsin kumhpa ndai hpe lu na ahkang, lu la na ging dan ai wa re, ngu ai lam hpe Madu Yesu Hkristu madun nga ai re. Yang dai kaw e, asak ntsin gaw hpang gara hkrum ai ni hpe myit dik ai lam hpe jaw ya nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai, nga na Madu Yesu Hkristu tsun ai re. Ya ndai kaw e, anhte dinghta ga ntsa e, anhte myit ngwi myit pyaw lu na matu, simsa lu na matu, anhte grai tam shakut ai, rai tim, ndai lam ni gaw hpring tsup wa lu ai, ngu ai lam hpe n mu mada lu ai. Bai hpang gara ai, anhte shakut ai lam ni, anhte tam shakut ai lam ni, yawng hkra gaw bai hpang gara wa, bai hpang gara wa re ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Madu Yesu tsun ai gaw, ngai jaw ai ntsin lu ai wa chyawm gaw, galoi mung hpang gara na n rai, nga na tsun tawn da hpe mu mada lu ai. Dai majaw, anhte tam shakut ai lam, marit nga ai lam ni gaw, galoi mung hpring sai ngu n nga ai. Myit dik ai lam n lu ai, bai ra mayu, bai galaw mayu, lu ai mung grau bai lu mayu, grau galaw mayu ai lam ni hkrai sha rai nga ai. Rai timung, Yesu jaw ai ntsin hpe lu ai wa gaw, hpang bai gara, hpang gara ai lam bai n hkrum na re. Dai wa hta myit dik ai lam lu na re, kabu gara ai lam lu na re. Dai gaw wenyi myit masin, simsa ai lam, pyaw ai lam rai na re. Dai pyaw ai lam gaw jahkring sha ma n re ai. Galoi mung htani htana pyaw lu na lam rai nga ai, ngu ai lam hpe e n-gun jaw mayu ai hku re. Dai majaw, jahtum hku nna, Yesu jaw ai asak ntsin kumhpa hpe lu la lu na matu, dai ni anhte hpa baw rai ra na ta? Nambat langai hta e, ra mayu ai myit anhte hta e rawng ra ai. Samari num gaw Yesu jaw na ntsin hpe ra ai. Shi ra ai majaw shi hpyi ai. Madu e, ngai hpang mung n gara, nang de mung hka n sa ja ra n ga, ntsin dai jaw e, nga na Madu Yesu Hkristu kaw shi hpyi ai. Shi hpyi ai hte maren, Madu Yesu Hkristu shi hpe jaw ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte gaw myit dik ai, myit pyaw ai, myit simsa ai, ngu ai lam hpe anhte ra ai shaloi, kaja wa, Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya na, simsa ai lam ndai hpe anhte gaw ra mayu ai myit masin anhte hta rawng ra ai. Nambat lahkawng hta gaw atsawm ja la ra ai. Yesu Hkristu jaw na simsa ai lam, asak ntsin kumhpa ndai hpe anhte lu la na matu, atsawm rai na anhte ja la ra ai hku re. Grau na ndai asak ntsin ngu ai wenyi hte seng ai simsa ai lam ndai hpe anhte lu na matu, anhte a myit masin chyinghka hpe e hpaw da na matu ra ai. Shingran laika daw kaba 3 kaji 20 hta, Madu Yesu gaw anhte chyinghka lam hta e sa akawk nga ai. Anhte chyinghka hpaw ya shaloi, shi anhte kata de shang wa na re, anhte shi hte rau lu rau sha lu na re, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Samari num gaw shi a myit masin hpaw nna, dai kabu gara shiga lam hpe shi hkam la lu ai. Dai shi a myit masin chyinghka hpe hpaw nna, dai kabu gara ai chyeju hpe shi lu nna, nta de kabu gara ai hte shi la sa wa ai, hka sa ja ai dibu pyi tawn kau da hkra rai nna, kabu gara ai hte e wa mat wa ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai. Dan na shi hpang daw shi asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, yubak matut n galaw ai sha, dai kabu gara ai lam hpe shi a mare masha ni, shi a makau grup yin kaw nga ai ni, bai lu la hkra, shi garan kachyan mat wa ai, ngu ai lam hpe shi asak hkrung hkawm sa lam hta mu mada lu ai hku re. Dai majaw gaw, anhte Madu Yesu Hkristu jaw na asak ntsin hpe anhte hkam la lu na matu, anhte myit masin karaw lawang hta ra mayu ai myit rawng nna, dai hpe e atsawm rai nna myit masin chyinghka hpaw let ja la rai nna, anhte yawng hkra ngwipyaw ai simsa ai kabu gara ai chyeju ni yawng hkra lu la mu ga, ngu nna mungga hte ndai hte mi n-gun jaw shatsam ai re. Yawng hpe chyeju kaba sai.